Un semana antes el observación del Día del Todos los Santos y las Almas, el autoridad ya prepara el seguridad, hindi lang para el cementerio, sino para el terminal del bus y pantalan para el llegada del 2 días observación, que ta sirvi para volver kada igualan na syudad o probinsya el vivientes fuera el Pascua. Asigun con el jefe del Divisoria Police Station, Chief Inspector Arlan de Lumpines, quien encargado también na seguridad del Integrated Bus Terminal la Divisoria. Tiene sila el pone mga passenger assistance desk, este para chequear el talaga y tasale mga pasahero, incluido el chequeada del día mga bagahe para evita el mga llevada del armas, bala y explosiva. El ta apela lang kita kay usually amo mga sel common problem si el mga pasahe aton si tadeha sila con el casa dila. No hay gente amo si tan take opportunity el mga ladron entra na casa dila. So el mga para na mga passenger namin volve na probinsya. Asigun pa Conele, si Bolbeman, nakadaigwalan probinsya para bisita sementeryo. Tiene debe mga konsiderasyon como el seguridad del mga kadaigwalan casa y el llevada del mga las cosas valuable. No may kat sila liba aquel mucho mucho gamit, pati ese aquel mga no may sila usa ese mga oro or no mga liba mucho sen, much better siguro aquel liba sila sen aquel sakto-sakto lang kat para cosa sila gasta para hindi sila queda vulnerable na mga robbery hold up. Tiene yaman también asigun passenger assistance desk ya crea el Coast Guard Zamboanga na terminal o pantalan keta dali asistensya con el público si cada vez notable ya el mga número del mga vivientes ta volve na cercanos probinsya como na Basilan, Sulu, Itawi-Tawi, quien ta toma bentaha na largo bakasyon. Prevenir kita ko sa mga untoward incident ay sucede kina dato pantalan. Uno del mga cases ali ato mga possible overloading of passengers. El overloading passengers ta pwede kita prevenir ko na ese el dato na vessel safety enforcement inspector kina Zamboanga. Ta tasakit kami daamon ta apreta kami el checking inspection si tuit no ay gad sucede mga overcrowding. Ya asigura el Coast Guard para bisya con el mga shipping lines para evita el salyama overloading del mga pasahero. Antisipasyon del otoridad, el manada quien volve para nakadaigwalan probinsya como el mga estudyante. Este por causa ya binekay, como 5 días ya el no hay trabajo, después declara el gobierno nacional como special non-working holiday el octubre 31 para así apretao el relasyon del man familia, takay también como tiempo pa del sem break para el mga estudyante. Albert Luna, Dateline Zamboanga.